Sorobotronde niyo kumanya buna serikali ye county ko bwatane serikali enene niyo bagendete kubika emirobili mekerano sengencho yokorwania ogoncherelia kwelire kolende ekyombe getali ye serikali ya Nyatieko nigo bakora umurobili obugosimeka emete asechi skuru imeye wodi ya Nyatieko okwana korwa se skuru yoboroso ye bate DOK nigo baboli ogosirwa ase okorwania ogoncherelia kwelire Mulikecho Hamisi Josephat Norobotiro. Serikali enene amune serikali chechi county kubwatirana amune byombe bitali bya serikali bono nigo byachakire emerobeli kati yapo gosimekemete liyo kwenekya buna banyareko bakorwana anene ogonchorere kwelire ekinega tambukero kenyereko bagekoirwa nekyombe ekema Nyatieko Caucus bio ikigetalie serikali yechagetigwa sekirenga yokwene kebuna kenyereko bego segeta abantu gosimeka anene emete lakini aseli tukolia lero gotobwate exercise kyo gosimeka emete asechi institution cheito isana ndobwate chiskuru toa mwire gosimeka litukolia lero chiskuru inye yere skuru yeito ya ebate skuru yeito ya Nyatieko secondary skuru yeito ya Mwechoboli na Nyakiogero primary igo eganga yekeombe kendu tokobwate sia serikali yeito asenkereria yoko change kwelire asengenje mbura ya jakira kwa bake ego kego sira twarore abantu bana kiremete nabande babekire mete boigo abamenyi ime county ya Kisii nigo banyareko bagosemirwa mona babwatani abo banyareko bagosimeka emete yo ereyeke Gusii erachiko bekwenekya buna yanyareko bagosira abantu anena bamenyi be county ya Kisii komanya chinga kinebiro ogoncherere kwelire koragendereko bokorekana Katwanyorange miringa mwe yabeire yare trobo kongu ase chindoche ekyombeke bono rero gotwasimeka emekabiri ne emetende egojigotokonya chibao lakini bono iga etorengerere tigojigosimeka emete yaba Gusii babwate kare nabo iga emetende togojigosimeka no motokoro kwa mabondo omotokoro kwa mogonchoro omoto no gatokonyire na indu twamanyanga kiekeraiment bono kegochikoba bono no morakero gochikoba ne mbure gotwa okororo omobondo bwaro iramato bono igo komanyanga omorakera nkobore okorana ndo chakiro gosokia mato igo komanyanga bono emburango twere ekero kyomorakera komanyanga ndagera kyogosimeka ekero embure gochigotwa komanyanga ndagera kyogosimeka aba bwatani abo igo nigo banyareko bakoboria serikali enene kubwatirana mane serikali county ya Kisii banyareko bagosira ikyombe kyo elio kweneke buna banyareko bagoikera iganga yabo bono tugusabe serikali yaito mugabana wito simbarati koranje tokonye chimbego tokonye avocado tosimeke chiskuru goeta tosimeke goeta ase chindoche agere avocado yeiga eche kokonya mambiende kwana negata seni Ndizi TV asumurubiri bugosimeka emete ya ase skuru ye bate 1 DOK nigo babotani bekyombe kyo batabire yongati bitambukiro banyareko bakwenekya na banyareko bagosemia abantu banyareko bagosimeka emete lyo botigana amono bosimeki bwe emeringamo mbale amo nechisoko chiamache twale gosaba igaba saye buna tutubwate chingu nintu tokogenda asemetere orosana ime twabutule mete twachi gosamba makara une minisi yoko nyara chibese cyo kugendere lakini tote yaba saye ba mintu iga okobuturo kukwemete na gosamba makara kwagerire climate change bono gyasalikire Gusii omwalimu omonene bwe skuru eyo yebate 1 DOK nigo agokere getambukire kyo nakoboria okobwaterana kwa bene elinde banyareko bagoikera ekerenga kyo gosimeka emete imeye county ya Kisii na boigo isiko ye county yo ekyombe kya Nyatieko Caucus na batabiri mbuya mono ekyombe members babo na bayiboli bisikuru cheyi twagokire mona segase bagokora batoire mete twasimeke emeteye neje tokonyerete biriri naina abana baitoliri bali siko mugasoro morose nigo bagasase biriri inse basoma mwana tata basoma storybook umwana tata gakora homework. Now we are able to do homework everywhere in the compound because of ekyombe ya Nyatieko Caucus. Kuripoti katika Kisii TV kuri kaunti ya Kisii, Eliterane Josephat amese.